Hello everyone, jingkah pha or nilhah pha or sun pha. Tunia kahin vetsah nom chu ahile, khut sop ji. Khut sop ji chu ahile, ineo a patna khut kisop sop ji, kiti dan a khut sop ji iti mai thei u hi, ahivanga effective tah a, ahilou a le, damtheina ding tah a World Health Organization hon approve abol ahilou a le, doctor ho ahi, ahilou le, ipi ham khut sop ji dan a step um in, hichu just 20 or 30 seconds ham khat bol lut ahi, tu ka khut ni sop ding u le, tulai natna kithang um toh lhon a, eiho le eiho ikiven u chu apoimo pen ahi, hichun hin vetsah u ni. Hand wash, ahilou a le, sabon jong man thei, any kati a le, khut sopna, sabon, na khut na na koi lhah jou ding, na khut khut in round in, rub bol in lang, na bol chai teng a le, chomkhat pi bol in lang, na bol jou teng a le, chi na khut hi achunga hin sop in lang, na sop chai teng le, chi na bol jou teng a le, finger lock, chi la hi sop kit in lang, na sop jou teng a le, chi langa hin bol kit in lang, bana langkhat langa bol kit in lang, aman teng le thun bol in lang, na khupi tin bol kit in lang, tin hon bol kit in lang, na bol jou teng a le, tai jong hin na nen ji hi akhet lou vang a. Aman teng le sop kit in tai. Simple step chu, very simple ahi nei vang in. Kijui nom jui nei ho thang pia khut i sop teng le thu. Iti khut i sop kichai jing hi nei lou le. Eiho ti sa chu bu ne di kon pha thu. Cha mai tong i sop le king na ji. Khut sop kiti hi habit hoi tah ahi, natna tu seh seh hi poi, khonung khuma a jong khut sop jing ding ti chu, damtheina dinga apoimo pen ahi jeh chu, kahin sei ahi.